Nitâk pha unaute, tuni tâk maicham thupi ding ahileh Khrista tawh thikhawmna leh thawkitna ti ahi. Khrista tawh thikhawmna leh thawkitna. Pathian Lekhabu Thiangtho simna, Romte bung 6 châng 1 apat châng 14 kikâl sim hitiu. Rom bung 6 châng 1 apat 14. Bang i gen ta diam u le? Hepina chu a pun zawk diak theina dingin gitlo hi in um zing ding i hiu em? Hi nai sai lo e, ei uh gitlona thisan tate hi bangtin gitlo ah hing zing thei nalai ding i hiu em? Kuale Jesu Khrista baptisma chang tapo chu a thina baptisma chang i hiu ti la he puau em? Ziaziakchun, a thina baptisma chang in ama tawh vui in i um un; chutichun, Pa lopina chun mithi lak ah kipat Khrista a kaithaw gual ma chun, eihaw le hinna thak ah i hin theina ding un, a thina kibatpi ah ama tawh i kizop tak ua leh, ama thawkitna kibatpi inle thokit ngei hitiu. I gitlonau taksa hi suksiat ah a um a, gitlona suak ah a um tâk lona dingin, mihing lui uh hi ama tawh khetden in a um tai ti i hiu hi. A thi tapo chu gitlona kipat suakcha ahi tai. Khrista tawh thi i hi tâk uh leh, ama tawh hing ding i hiu ti i taksang uh ahi. Khrista chu mithi lak ah kipat in kaithaw in a um a, thi kit ta pua'n a ti i he ngal un, thina chun ama chung ah thu a nei ta puai. A thina chu gitlo ziak ah khatvei thina ahi'n, a hinna chu Pathian lam ah hing ahi. Zia gual ma chun nanghaw le gitlo lam thu ah chun a thisan a ngai un; chuleh, i Lalpau Jesu Khrista jal ah chun Pathian lam ah hing in kingai un. Ziaziakchun, la taksa nopnau chu a umna dingin, la taksau thi thei ah chun gitlona'n vaihawm ta ki hen. Chuleh, la taksa bâkteu hile gitlo lam ah diklona matchâk dingin pe phal kiu inla, thina kipat hing gual in Pathian lam ah dikna matchâk dingin pe phal zaw tau in; gitlona chun la chung un thu nei talo ding ahi ngal in, dan nei talo ding ahi ngal in, dan vaihawmna nuai ah um hi ta pua'n a, hepina nuai ah um la hi zaw tau hi. Lalpa'n a thuhing i sim lat zosia chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta henla, pauchapna nei tiu. Lungsiatna hepina kamau ei puitu Lalpa, tuni tâk ah zia gual a la thuhingte sim tha kit thei leh kikawkmu kit thei, gen kit thei ah nangma'n hun pha lei piak ziakin a masapen la kiang kipâk thu ka gen uhi. Chun tuni tâk ah kei la chanchinpha ka vak sim leh ka hung genlat dingte nangma'n a thak ah hung malsawm a, ngaithatute, ka suapi unau muntin a umte â ding ah thagau lam mitvâkna, malsawmna leh lungthim kipâkna thak leh taksa lawkna thak ahi theina dingin hung malsawmpiak a, ei sukthiangtho piak a, ka hunteu nangma'n a bul a pat a tawp chan ah ei umpi dingin ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. Khrista tawh thikhawmna leh thawkitna. I thumapui un, gitlona um zingna hi Khrista tawh ahiloleh Jesu Khrista ah thi lo ahi ziakin gitlo ah hing zing nalai tina ahi. Ziaziakchun, kuale Jesu Khrista baptisma chang tapo chu a thina baptisma chang i hiu ti i hiat ding uh ahi'n. Ziaziakchun, a thina baptisma chang ama tawh vui ah um. Tichun, Pathian lopina chun mithi lak ah kipat Khrista kaithaw gual ma chun eihaw le hinna thak ah i hin theina ding un ti ahi. Chun, pakhatna i vak het thei ding un, Jesu Khrista thina kibatpi leh thawkitna kibatpina inle thi leh thokit ngei hi hitiu ti i vak he thei ui. A panina'n, i mihing lui chu Jesu Khrista thina leh thawkitna nutsiat ahi tai ti i he thei ui. A pathumna chun, a thi tapo chu gitlona a kipat suakcha ahi tai ti ahi. Palina chun, Jesu Khrista tawh thi i hi tâk ziak un, ama tawh hing ding ah i taksang ui ti ahi. Pangana'n, Khrista chu mithi lak ah kipat in kaithaw in a um a, thi kit ta pua'n a ti i he ngal ui. Thina chun ama chung ah thu a nei ta puai ti i he kit uhi. A pagukna chun, a thina Jesu Khrista chu gitlo ziak ah khatvei thina ahi'n, ahinla Pathian lam ah hing zing tina ahi. A pasagina'n, zia gual ma chun nanghaw gitlo lam thu ah chun thisan ngai ding ahi, ti Lalpa lam ah hing le i hiu ti ei hil kit ahi. Pagiatna'n, taksa nopna thu umna dingin taksa pum thi thei ahi chun gitlona vaihawm ta ki hen ti ahi. Pakuana chun, chuleh taksa bâkteu hile gitlo lam ah diklona matchâk ding ah pe phal lo dingin, ahinla Pathian lam ah dikna matchâk ding ah pe phal zawk ding ti ahi. A tawpna leh a pasawmna chun, gitlona chu eimau chung ah thu neisak tâk lo ding, a ziak chu dan vaihawmna mai ah um i hi ta pua a, hepina nuai ah Pathian zangaina um hi zaw tau hi. Ziaziakchun, i thutawpna ding un, Jesu Khrista tawh thi khawm tate leh ama tawh thokit khawm tate i hi ziak un, ama doi gual ah hinna mat a kual in, ama doi gual ah hing zing le a poimaw ahi. Ziaziakchun, tuni tâk ah zia gual ah Jesu Khrista thina ah thokitna ti hi mihing chantum leh mihingte'n i nei ding uh i Lalpa Pathian in ei siampiak ahi ziakin, ama doi gual in hing zing ta dingin i bawn cha kei un kilan dingin i ni un i vak kidoisak uh hi. Lalpa'n a thu i sim thâkte leh i gen zosia chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen la. Amen.